Dag lieve mensen van Klik Frikkie, welkom terug op mijn kanaal en welkom terug bij What Remains of Edith Finch. Ik herinner me het verhaal van Walter nog, dat was nogal tragisch. Ook hebben we het verhaal van Calvin en Barbara in de vorige aflevering gezien. En hebben we zojuist de graven bezocht van, van de familie en het was best wel heel triest. We zitten nu in de boomhut. If she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Oeh, wat? Ze was zwanger? Oh, ze is nu zwanger. Oeh. Oké. Ja, ze is kennelijk zwanger. Ik weet niet waar we heen moeten overigens, maar... eens even zien. Is de bedoeling dat we hierheen gaan? Ja, hier is een ladder. Oké. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Oké. Oeh, barbecue en zo. Zo, dat is een flink uitzicht hier. Oeh, het is hier wel heel donker. Oh, kan ik de... Ja, dank u. De deur open hoor. They were both pretty intense. Oké. Hij zat bij de US Marines. Ah, en dat is een trouwring volgens mij. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Oké. Ik ga eventjes rondkijken. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Als dus een echte daredevil. En dat is... Sam is dus de opa van Edith. Eens even zien. Waar gaan we heen dit keer? Oeh. Foto's. Kijk. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Oh, pardon. Ik maakte een foto ineens. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Ah, oké. Ik kan foto's maken van haar. Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Oeh. Dit is wel cool. Kan ik ook weer... Oh ja, met W zoom ik in. Oké. I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. Wat een mooie Guess I muziek. should not have drunk all that coffee. Oh, hier is die. Lol. Hold still while I take a picture of you. I definitely won't be moving. Are you done yet? Does it sound like I'm done? Hey! Lol. That's a keeper. We nemen gewoon een foto van het terwijl hij aan het plassen is. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dawn. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Dawn, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Hunting season. Ooh. Last time I was with my brother Calvin. Ah. That was a great trip. Dad! Good eyes, Dawn. Een hertje. Before you take the shot, let me get a picture of you. Oh, dit is zo cool. Dit is wel heel cool allemaal. Oké, waar is Dawn? Dad, Oh, daar is ze. Just breathe. Turn off your imagination. Focus on you. Oké. Let me get behind you. Daar is die ergens. do I have to do this? Dawn, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Oeh, oké. Great shot, Dawn! Jezus, hallo. Hij wil een selfie maken, what the fuck?
I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay? Oh, oké. Hij gaat lopen. We zijn hem. Kijk, hallo. We bewegen met hem. Sorry, Dawn. Just gotta reset the timer. Oké, rennen. Dad, it's twitching. I think That's it's totally normal, Dawn. Just focus on the camera. Oh Try not to jee. think about- Oh god. Natuurlijk. Ja hoor, hij is van de berg getiefd. Nou. Ja, dat was Sam. Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Wat sneu. Echt heel sneu. Nou, eens even zien. Oeh, een deurtje. Wop. Gaan we. Wat is dit allemaal? Kruipen? After Sam died, Yeah. my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Ja. Gregory. We zijn in Gregory's kamer. Gregory, Dawn en Gus. Oh, allemaal dingetjes om mee te interacten. We gaan eerst dit eens even bekijken. Dit is Sam Finch? Is het? Nee, ik wil het lezen. Wacht, stop. Divorce contract. Oh jeetje. Oké. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Oh, dat zijn wij. We zijn een Just saw baby. things the rest of us don't. Oh, hij is aan het springen. Oh. Wat gebeurt er? Wat doen we? Bad time's over, Gregory. It's time to... Oh, Hold on, sweetie. oké. Hello? We gaan Sam, I told you I don't want to talk right nu now. toch niet dood, hè? Oh, mijn eentjes. I Kijk. wonder what he saw. Ah. Oh, we kunnen springen met het kikkertje. Oh, het is een spelletje. We moeten de eentjes pakken. What his world was I like. got hem. Oh, ik heb ze. He reminded me so much of Calvin. Kijk, ik ben aan het springen. Hij is aan het zwemmen. Lost in his Hop. imagination. Ah. Uh-oh. Waar gaan we heen? Op! Wop! Da, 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 da. Oké, moeten we ook iets met die walvis, want die ligt hier wat onhandig. Wat gebeurt daar, Ray? Yay! Oeh, dat is een springkussen. Oké. Oh, wat gingen we hoog. Oh, nog een keer. I know how silly it sounds. Oh nee. But I worried about a baby being too Oh. happy. Oh, But I could feel Oh. him slipping away. uh-oh. Sorry about that, Hello. Gregory. I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Aw. I don't want Gregory to hear this.
Oh, oké. Leeft het kikkertje nog? Het kikkertje leeft nog. Wat gaan we doen? Oeh. Oh nee. I wish she could have told us. Oh nee. We gaan verdrinken. Oh nee, dit nam een turn for the worst. Oh nee. Hey, there's so much I don't understand. About Gregory. About everything. Wij zijn de kikker? But I know what happened wasn't your fault. We moeten hem eruit halen. Snel omhoog! I'm sure he's happy. Oh nee. Oh. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Oh. Love, Sam. God. Gregory is dus verdronken. Als een baby. Oké, dit is een gedicht voor Gus. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very Oeh, hard. we gaan vliegeren. Before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Oeh, we pakken de letters. Dit is cool. Oh, dit is zulke coole gameplay. Het is je doet heel weinig eigenlijk, maar het is zo goed bedacht eigenlijk om je helemaal in het verhaal te slepen. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom were the words that I remembered. I now pronounce you husband and wife. Oké, ze zijn getrouwd. Oh, wat is dit? When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Oh, fuck you, Dad! Ze bewegen allemaal niet, maar steeds als ik zeg maar mezelf draai, dan later een nieuwe scène. Dat is wel cool. The wind picked up and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Oké, ze zijn in de tent gegaan. Wow! Oké. Oh jezus, we veroorzaken een tornado. The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had Dit is made. cool. Oh, we pakken alles op. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Uh-oh. Oh jee! Oh nee. Oké. Oh shit. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the Dit doe beach ik niet alone. meer. Dit gaat Just automatisch you, volgens the mij. wind, the sea and foam. Oh! But I didn't. Until we found you. Aww. Ja. Gus is dus overleden in de storm. She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Ja. My mom moved up to the loft after her brothers died. At the time, it was as far away as she could get. Oeh, oké. Dit ziet er cool uit. Wat een kleine kamertjes zijn het allemaal. Wat hebben hier veel mensen gewoond ook in één keer. Dawn en Sanjay. Oké, ze had hier een plan om naar India te gaan. Naar haar vriendje Sanjay, denk ik.
Oh, en ze deed vrijwilligerswerk in India. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Oh, dit zijn haar ouders. Oké. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Louis was born a year later. Oké. Louis is haar broer, maar dat was volgens mij When degene my die dad vermist died, of zo. I don't think Mom knew where else to go. Ja. I'm sure Edie was happy to have her back. Sanjay is dus dood. And to see kids in the house again. Ja. Oh, dit is dus mooi met die lichtjes. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Almost normal. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Oh, wat mooi. After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Milton is degene die disappeared was en Louis is degene die dood is. We gaan via het raam. Er zijn wel voetstappen die overal heen gaan. Wat mooi allemaal. Oh. Oh. Oh, mooie schilderijen. Dat was Milton. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Hij schildert een deur en de deur ging open. Oké, dat was het. I was 4 when Milton disappeared. Oké, maar disappeared. Ze weten dus niet of hij dood is of niet. Oké, kunnen we hier verder nog iets? Het huis ziet er echt cool uit trouwens. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Het is zo zielig allemaal. Ik word er echt treurig van. Gaan we weer door het raam? Ja, volgens mij wel. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Milton heeft dus iets gevonden in het huis. Wat zij niet wilde dat er uitkwam of zo. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. Oh, nu komen we bij het verhaal After van he Louis. graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Everyone always told me to stay out of Louis's room. Wauw. Except Louis. Het ziet er echt uit als een college kid room. Dit zijn de spullen uit zijn kluisje. Uh-oh. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Uh-oh. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Oh. Oh. He kept De working at the vissen de cannery. kop afhakken.
But he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to... Oké. wander. Oh, we zijn een poppetje. Oh, dit is lastig. I asked him to describe it. Oh mijn god, we moeten 2 dingen tegelijk doen. He said he started small. Imagining a labyrinth. Oeh, ja. Okay. He'd feel his way about. Oké, dit is And something moved. een beetje eng. Bats. Dat we echt gewoon 2 dingen tegelijk aan het doen zijn. And Oh jezus. Oh jezus, oké. And things that have not names. Oh. He knew it was all in his head. Oké. Wordt een He beetje took it very druk hier. seriously. I had hoped he'd find himself. Oké, dit is zo confusing. But he found something more. Wow, oké. I worried about him then, Dit is zo tricky. daydreaming at the cannery. I spoke with his boss. But he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Het is eigenlijk creepy hoe snel ik dit kan doen. Like a whole new Lewis. So I let him go on. Waar komen we uit? Oh, hier. Oké. I even encouraged him. Oh, het wordt steeds groter overigens. It seemed very promising at first. Het speelvlak. Ik had het helemaal niet door, maar... He told me he'd made a new friend. Ah, een hondje. On the edge of a city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Muziek Then he erbij. made musicians. Oh, wat cool. En ondertussen ben ik nog steeds die vissen aan het slachten, hè? Of nou ja, aan het onthoofden en zo. And songs for Het them is to niet zo play. vrolijk. He talked about starting a band. Oh my god, kijk dit. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. Zo, hè? He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him Gaat hij zijn hand eraf that hakken? all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, Ah. so he could do whatever he wished. Oh, ja, zo kun je het ook zien. He held an election for mayor. And he won. Dat is een Mario-referentie. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Oh, kijk hoe groot het is. Oh jezus, we zien echt nauwelijks meer wat van de cannery. He'd conquer a city, then immediately push on. New Louisville. Oh. Ja, nou wordt het wel ingewikkeld St. hoor. Louis. Oké. He started drifting away from our reality. Ja, dat was hij al een tijdje, maar holy shit.
Het is wel heel cool Minneapolis. vormgegeven trouwens. Until Ziet er one echt day mooi he uit. forgot to go home from the cannery. He forgot to go home. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Oh, we negeren het gewoon. We blijven maar doorgaan. In Lewisburg, he heard rumors of a Oeh, he heard rumors of a handsome queen. handsome queen. Oeh, oké. Wat is dit? Wow, trippy. The queen was on her own quest for Sinister serpents. sinister serpents. Oh, we maken ons eigen verhaal. Oh, wat gek. He followed the sound of her Follow the sound of her silver harp. silver harp. Dit is echt heel bizar. Dit is een hele rare gameplay, maar het is wel heel cool. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Oeh. Even then, his logic remained sound. Oh jezus, we moeten het nu echt helemaal op gevoel doen. He Oh knew the mijn world god, was dit all is in his raar. imagination. Oh jezus, er komen heel veel vissen. Jezus, check dit. Dit is echt bizar. But he was so proud of having created it. In his own eyes, Oh, he'd become something greater than a king. het ziet er wel cool uit allemaal. Maar dit is echt heel trippy. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Uh-oh. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. Oh, nu zijn we Lewis. Na het werk. Oh, wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? En waarom ligt hier allemaal rood? Komt dat komt hopelijk van Began de to forget the vissen. world we know. Ja, oké. I think it pained him to remember Wat gaat hij Lewis, doen? the cannery worker. Ik weet niet wie wij zijn. Ik heb het idee dat dat Lewis is, waar we nu heen lopen. He began to despise the man with a royal contempt. Wat gaan we doen? Hallo Lewis. Maar hij doet niks. Oh, wij zijn de koning. En dat is I still thought I could hemzelf. save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his Jesus. companions. Kijk, ze allemaal dansen. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. Oh, daar is Molly. Waarom is Molly daar? Dat is weird.
His queen waited, holding his crown. Oeh. There was only one thing left to do. De muziek en zo is zo mooi in deze game, maar ik heb geen idee wat er gebeurt. Bend down his head. Oh nee, hij gaat onthoofd worden. Hij gaat onthoofd worden. Het is een guillotine. And the rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. That was heavy. My brother was really cool. I wish you could have met him. Even zien. On the way We gaan back verder from omhoog. Lewis's funeral, my mom told me to start packing. Uh-oh. She waited until the day before we left to tell Edie. Oh, I'm not sure if she toen wanted zijn to ze make it weggegaan. easier or harder. Oké, wat I wish is we'd stayed. dit voor ruimte? Dus we krijgen nu te horen over de laatste nacht dat ze hier geweest zijn. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. Oké, we zijn nu Edith. the power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Or that Edie had a key to it. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Uh-oh. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. Uh-oh. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? History of the Finches by Dear Edith Finch. There's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. But I never thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. Uh-oh. I got turned around. I started seeing things. Het is flink claustrofoobisch. Things I'd forgotten had ever existed.
But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Dit is dus het oude huis, wat dus ja, gezonken is. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it! Let go! Geef terug! I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car, and I never saw Great-Grandma Edie again. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. Uh-oh. After that, we moved around a lot. We both tried to make the best of it. Ach, wat mooi. A few years went by. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. Aww. The rest happened pretty quickly. Aww. She got better for a while, and then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. This journal was supposed to be for you. But now I hope you'll never see it. Dit is echt heel I just sneu. want to meet you and tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now, things didn't work out that way. Nee. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Oh, nee. Oh. Ja, jullie vinden me vast een gigantische aansteller, maar... al die tijd wel een beetje ingehouden tijdens het opnemen van deze serie, maar... Nee, niet die. Ik heb mijn ene opa nooit gekend. Overleed toen mijn moeder best wel heel jong was. En aan kanker. En ja, dat is heel raar. Dat je iemand uit je familie die zoveel... Ja, gewoon de vader van jouw moeder, dat je die nooit gekend hebt. Mijn andere opa overleed toen ik een jaar of 6 was, denk ik, 7. Ik weet... Mijn oom is daarna overleden. Dat is een heel treurig verhaal. Maar aan mijn moeders kant
is mijn tante ook nog overleden. En een moeder hoort nooit haar kinderen te vinden. Mijn oma aan mijn moeders kant is kort daarna overleden. En in maanden is mijn andere opa ook overleden. Mijn grootste angst is denk ik dat ik een van mijn ouders zou kwijtraken. Maar een prachtige game. Het is natuurlijk voornamelijk een walking simulator. Waarbij je qua gameplay niet veel hebt, maar wel wat je doet is wel heel origineel, vind ik. De muziek is prachtig. Het verhaal is heel ingewikkeld, gecompliceerd, maar ook zo simpel en zo realistisch. Omdat dit soort dingen nou eenmaal gebeuren. Ik had het niet verwacht, maar toen we eenmaal Edith haar kamer ingingen, toen dacht ik van, oh ja, dat is de enige kamer in het huis die we nog niet gehad hebben. Dus ja, toen zag ik hem wel een beetje aankomen. Maar ik hoop dat jullie genoten hebben van deze serie. Hij is wat kort. Volgens mij 4 afleveringen hebben we in totaal. Maar ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze serie. Hij is toch ja, wat emotioneler geworden dan ik eigenlijk verwacht had. Ik wil jullie in ieder geval bedanken voor het kijken. En dan zie ik jullie de volgende keer weer.